Tutan ahcun mino he upa he kan ton tawnmi kengfah hi rang deuh in a dam khawh nakhnga ding caah zeitindah kan i thlopbul lai timi kan ngai hna lai. Mah hlan te ah LLB channel hi subscribe le like kan pek piak ve u. Vawleicung i a ummi kum a tling cangmi nih hin a tam u deuh nih cun kengfah zawtnak hi kan ngei dih ngawt. Kan tai ruh le kan keng ruh i a ummi kan thahri hi nifatin cawlcanghnak caah a biapi ngaimi an si. Cucaah kan tai ruh le kan keng ruh a fah tikah zeitindah kan i thlopbul lai timi kan zoh cang hna lai. Pakhatnak, thazaang fakpi in chuah hau loin lentecelh piak a hau. Kan keng a fah tikah cawlcangh hi a har ngai. Cucaah a fawimi te le thachuah a hau lomi exercise nikhat ah minute 10 hrawng in celhpiak hmanh. A biana ah lamlen, yoga tuah tibantuk hna hi a ṭha ngaimi an si. Mah ti kan tuah ahhin a hakmi kan thahri pawl kha a nemter caah kan kengfah kha a damter deuh ngai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a ciohioh zong hi a ṭha ngaimi a si ve. Pahnihnak, a kikmi asilole a lummi in i nam zong hi kengfah a dam deuhter ngaimi a si ve. Lente aa celhmi nih an i khawnden tikah a kikmi tikhal tein an nampiak tawn hna. A kikmi tikhal in nam hi kan fahnak a damter lawng si loin a phingmi zong a zorter. Cun tilum in i nam zong hi taksa fah a damtertu a si ve. Cucaah kan keng a fah tikah a kikmi in siseh, a lummi in siseh a fahnak kha daihter khawh a si. Pathumnak, a ruang um lem loin na keng a fakmi zong khi na phanah ruangah a si kho ve. Nu nih kan i denh tawnmi phanah sang nih khin kan ke a fahter lawng si loin kan keng tiang a fahter khawh. Cucaah phanat a sangmi hi i denh peng loin a chel ahcun tha a dammi te phanah zong hi i denh tawn ahcun a ṭha ngai hnga. Palinak, mitkuh vui tein ih a herh. Hlathlainak tampi a tuahmi hna nih an chimmi cu mitkuh vui lo ruang zongah hin kengfah hi a si kho tiah an ti. Cun ihphah le chantling zong sia a remmi te le tha a damtermi te hmanh ahcun a ṭha. A puitlingmi cang caah cun nikhat ah suimilam 7 le 9 kar hi ihpiak a herhmi a si. Kan pum a ngan a dam khawh nakhnga ding caah ihphah le chantling a ṭhami le sia a remmi te, tha a damtermi te hman a herh ve bantukin mitkuh vui tein ih zong hi a herh ngai vemi a si. Panganak, lungrethei loin a si khawh chungin um a herh. Lungre i theihter tuknak nih hin kan taksa fahnak zong a chuahpi. Lungrethei tuk in na um ahcun na keng a fak kho colh. Cucaah kan pum a ngan a dam khawh nakhnga lungrethei tuk loin um zong hi a herh ngaimi a si ve. Lungretheihnak a zor deuhtertu hna ding caah yoga tibantuk hna hi celhpiak ah a ṭha ngaimi a si. Atu kan chimmi pawl hi a ngaitu nan caah a ṭhahnem ngai lai tiah ruahchannak kan ngei. Hmailei zongah ngandamnak lei kong he pehtlai in theihtlei tete thlah khawh kan i zuam peng lai. Kan i lawm.